nagu ühte filmi soovitada, siis see on minu jaoks muidugi kõige raskem asi maa muna peal üldse. Et ma olen kord üritanud oma sõbrannal olla hea kaaslane, et ma nagu hakkan soovitama ja siis lõpuks jõudsime sinna maani, et iga film oli väga hea. Et see kord ma võib-olla võtaksin siis ette Rootsi, ei vabandust, Taani filmi Itsi Pitsi, Ole Kristen Mattsen. Et miks? Et ütleme niimoodi, et ma arvan, et Steppi Hunt on väga paljudele noortele ja noh, ütleme nii minu põlvkonna inimestele kui ka väga noortele inimestele. Ja ilmselt on olemas midagi selles raamatus, mis jääb alati ja kõigile südame lähedaseks. Vähemasti nendele, kes tegelevad enesotsinguga ja on kõhklustes ja kahklustes ja oma enda sisemistes rännakutes. See film ei ole selle raamatu ekraniseering. Teil ei ole mitte midagi pistmist sellega. Et see on lihtsalt kantud sellest vaimust. Seal režissör kasutab teatud kujundeid, mis põhimõtteliselt sind nagu viivad, sul tekivad need assotsiatsioonid. Ja, aga ta on oma vaimsuselt, oma meeleolult ja ka sellest, kuidas nagu ütleme, lisapoonusena on veel see, et kuidas on taaselustatud siis 60. Aastate hippimaailm või lilleinimeste maailm. Mul ei ole kunagi meeldinud seda terminit kasutada ja seal on nii palju head muusikat ja ta on iseenesest, ta ongi selline, võt, mulle meeldis ta. Ja ma arvan, et võt, need kõik, kes on kunagi, kellele on meeldinud Steppi Hunt, ja kelles on olemas võt, seda sama meeleolu, seda sama vaimu otsida ise ennast.